Horas, salum. Parjol-jolo maduk muliati hami tu dengan bahasa ni Tuhan alabu hita pajupang dot dengan semula pagi naking manogot sa tu ulon sonari tetap do berdalan dot dengan hami sian doang parkarijuan. Jadi only tuodon hataon ya ho dang pola leleng do mardongan rapak dot tami ami ngamar tahun ya. Jadi maksud nami anong mungkin hurang naro alaniah takas do di botoho lagi porang naing pesta kita di top 100. Oke? Jadi asa ngai sosa kau sebetulnya ngai jaket dua di sosa sepudi da ngai takas di botoho adong nata papumu sian organisasi manang pungata sa grup na sa parkarejoan. Molon nggak jelas pasti boy membuat DP ni jabu. Nggak dibotohoi, ya pasti om me godang don. Perlu do botomu asal diboto ala kangin non. Dapola 10 juta ke atas pasti. Nah, jadi etong mandon nggak diboto takas. Marnasi moho mardongat tuhami dongat tubuh aritonang sa karajang gudang rurut. Nah. Jadi ataki at tabahan na manipuli tong malianon tu komandanta. Oke? Oke. Horas di Tazaluna mulai berjulu kesahatan yang mataraja nata surubada sen kedua belah pihak songoni nang kerajaan itu tur na mga letiki di hamil seperti kianon mulai ada maju tu apa tomata nomor 2 rebata dia si do tolong irohana bo hita marnatapa imano yang najongjok kami holi ferahon ferahon Imanang roh amin na tutu mga dobi ko dojo muna tangyang tamato mata nomor 2 dewata sehato mamu dililiti ador muna tohon nakanin na doko ni baba uror di son hamin ajong di son dang naholan sebatas dongak kerejo takas do di boto luat aritonang arong arit bobe molo arit bobe aritonang nusantara buru do bere iru molo labatan ni nanang dohonok kudu ho harikoto tungguan harikoto marsarho have arong elu tik sa unak tare sa day dang dapo ngimwa di wasko mulu mga luliaw buat biang tordabo de ta anggiara jadi himatang yang nami otik susadia pe dalan nami mangurupi hamuna si titi masih kepagolang-golang pengarahuna otik susadia pe na uwag kamyon basa itu hatta mana manggogi arka paso-pasona Sasa di Solo satu butir satu nugu tiga rasa meto selu naliling mangulu satu panggawa satu perorasan toktong madi ramoti Tuhan. Diamu permusi nami neng rumah kami pas satu perbina ulung nami merdi depan pagion. Minangin sos inna minangin sos. Gabe. Bayar dengan 3 ikat kasih tanda dengan adat langsung masuk minang dia masuk minang insos kedua bayar dengan 3 ikat kasih tanda dengan adat langsung masuk minang dia